Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramideg. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init. Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunak. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagbayan, tiragsak. Tao akmat, ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak, adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii, adda sumaruno abannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam, no tangaden tayo ti langit, adda latta na bisked atakyag, akada tayo, ket mangbatak. Dagiti tugot, iti dana ti biag. Subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayam. Isagot mi kada kayo ti pakasaritaan, anaadaw iti surat, nga impatulod ti pagayam, nagpailingad iti nagan nga Emil, nga iti agdama, kat adda ijay Canada. Kastoy man ti kunana. Dear Manang Emmy, ilingad naklatan iti nagan nga Emil, iti agdama, adda ak dito'y Canada. Kat maragsakan ak amang ibaga, nga iti mabiit, maala kon ditoy ti pamilyak. Natagaptan lang amin, gapu iti agdama a pandemya. Iti kinagtutubok manang, jak maliwayan apulos ti agdengeg kadagiti Iloko a drama. Taiso a talagan ti liwliwami, kabayatan ti kaaddami iti talon. Drama fanatics mat ngamin dagiti dadakkel ko. Naawis akmat amang ibinglay iti padas ko, tamamati ak apakaagsawan daytoy iti nabalitukan nga adal. Kat no bilang mapili ang maidrama manang, da kayo lakuman ti makaammo amang iurnos, ta medyo nakiro ti panangisurat ko. Kumusta ti dagabi suksukayan niyo, Emil? Nasayahan mo, senyora. Kinapudno na. Naisalansanan iti kamarin nyo dagiti binga yu iti panagaapit. Nasayaat no kasta. Kat, dagiti kasamak. Kumusta damat?
Maidadauluan ka di ida na saya at ni bestre nga amam. Wen senyora, tanod da parikot da may papaniti pa nang idaulo ni tatang. Nakadanon ko makada kayon. Ahuan gayam. Agluas kami kanilaya di syudad inton Sabado. Siguraduam nga awan tinapatagapagnam, taimanehwan na kami. Awan parikot iti dayta, senyora. Nasaya at nga rod no kasta. No, adarum so aparikot may papan ka nagiti trabaho yo. Ipakaamuyo adagos kanyak. Nalawag ka di. Matungpal, senyora. Pinanawan na ko ni senyora. Ay, talaga anak amak ti makisarsarita ken kuana. Gapoy ti kina-strikto na. Sa bagay, basta umno ti amin nyar aramidan dagiti trabahador na. Awan mo ti panggapuan na makaunget. Isarum bang lang anatanang ti amin nagaraw ko. Nang runa no kasarsaritak ni senyora. Medyo maditirik na ti amam, anak ko. Sikaban laangan ti mga sikaso ka dagiti kasamak nga idadauluan ti amam. Awan parikot iti dayta nanang. Anya ngamin tinapasamak ni tata ngaya. Ay na, anak ko, amumutan di amam, natangkan ti ulo na. Imbagak lang arudon kan kwa na saan nga agpaarbes, ngam di nakipangpangag. Nanang, Naarbisan ngamin idikalman iji bangkag. Iso aday jay, maden tirik nana. kasta ka di? Wan anak ko, ipilit na pa'y nga rod ti rumwar itay. Tapang panunutan na dagiti kasamak iji bangkag. Ang kung akasaanan a rumwar, aginanalaangan. Wala nanang, tama nga no kumaro pa'y tirikrik na na, na yung pilit na tinapan ni Jibangkag. Isumot ti kunak, anak ko. Alang nga rod nanang, siya kung timapan mangkita kadagiti kasamak iji bangkag. Nanang, kumusta tirik na ni tatang? Ay, mayatan anak ko. Saanan akas itay agsapa nga dagurigor na. Nasayat nga ron no kasta. Pag inanain nyo pa'y langit ton bigat tapag isunto no Sabado. Ha? Nay, apay no Sabado, anak ko. Binilin na kami ni senyora ngay manihwak ida ka ni Ma'am Leia inton Sabado. Agluas da ka no. Ay, kasta aya. Sige, taibagak iti amam nga agin anapay laang inton bigat. Uwan nanang, tani. Narigat no ipilit ng timapan ni Jibangkag. Amangan no mabignat. Nakarkaron to na parikot. Wen nga road, Emil. Nalangarudan anak ko. Agin anakamutan tanay, rabiin. Narigat no mapuyatan ka. Taamangan no si kamot ti agsakit. Leia, naikarga ako ni tilugan dagiti gargarit yo. Rumbang laang Alangan mo tasyak pa'y laang ti mangikarga. Ma'am? Siniguradong ka di anak kondisyon tilugan? Amomot nga adayo ti syudad apapanan tayo. Di ka agdanag, ma'am. Kas ka ni tatang ko, sigurado ka nakakondisyon tilugan sakbay nga ibiyahik. Nasaysayatan di sigurado. Narigat no maaksidente tayo. Saan kayong agdanag, Ma'am Leia? Naanadak ngagmaneho. Iso nga awan nga ron ti rumba nga pagdanagan nyo.
Nasupsuplada ni Leia nga anak ti amo mi, manang Emmy. Ti inana, na istrikto, ngamjak pa'y napuutan nga adda ti kinaunget na kada kami at trabahador na. Sa bagay, sipod pa'y ubing kami, sigudan asabali ti ugali ni Leia. Naturay, ken adda ugali na ama nagtagibasit. No pa'y kasta, saan nakmatkit di apaspasakitan, gaputa amok ti pagluglugarak, no da kamin ti agkuykuyog. Iti day di apanagluwas mi iti syudad, binilin nak ni senyora amang kuyog paylaang kanileya nga agliwliwa, kabayatan ti panakisarita na, iti kasinarak na, ijay syudad. Anyamutan, itay tapay lang apag na dito'y mall. Papananta ka dia talaga, Emil. Ha? Ma'am, ket mo si kamot tinag ko na dito itang nagpasyal. Ha? Kaya't mo asawan? Siya pa'y taking baso no apay nga data dito'y? Ha? Agpanunot kamot ano sa dino ti mabalin apapanan a mabalin apagliwliwaan. Saan akastoy nga agpag na pagnataratan dito'y? Ay, makabanog. No, kaya't mo ma'am. Mapanda pa ag merienda iti dayta fast food chain. Tapno makainan na ka. Nasaysaya at pa'y. Mabisinak matan. Bakit? Kaano nga agsubli na email? Ay, tiam mo kat agsubli damot laang italakay. Apay aya. Kaklang amain. Ang mga di na maanusan ti ugali ni Ma'am Leia. Ha? Nay, apay aya. Nasingpot-mot ni Ma'am Leia ah. Ay na, sana na ikat ti ugali na akalat-latan asomro ti soron na no kwa. Katamkag nga mga sana maawatan ni Emil nga anak ta day tabanag. Ay, kabisadok ti anak ta bestray. Mamati akadi natutupan ni Ma'am Leia. Tamo na nga anak ni Senyorita Dayjay. Sapay la kumaa. Ay, basta di mo latan panunutan ni Emil. Mamati ak nga awan ti saan anasaya at ama pasamak iti panagbiyahe da. Ken, mamati akmet, akabaulan na paspasurutan ti kunam anaalas nga ugali ni Ma'am Leia. Senyora, medyo nawatiwat pa iti biyahe tayo. Iturog yung latan. Kitaan nyo ni Ma'am Leia, nakaturugan. Ay na, Emil, saan ka na iruam amaturog iti biyahe? May mayat matlang no nakariingak, tapno na kasarsaritang bayat ti panagmanehom. Senyora, Kumusta mo ti panagkuyog yung ni Leia, kabayatan ti meeting ko itay? nasayaat mo't senyora. Awan ti parikot. Damo nga agkuyog kayo iti anak ko iti biyahe. Tapasaray ni Bestre nga amam ti mangimaneho kada kami. Senyora, saan nakakadi a pinakitaan iti saan anasayaat ni Leia? ha? Senyora, Ada saan anasayaat nga ugali ti anak ko ket? Nang runa no masikuranen. Apay anagisam ka, Emil. awan senyora. Adala na lagip ko. May papan ka ni Leia? Ha? Saan senyora? Saan na may papan ka ni Ma'am Leia tinalagip ko? Basta numayop-yop kayo senyora, iritop yulatan. Di kayag danag. Day karik ang natalgad tayo ang makaawid.
Kasta nga rod, pudno timbag ati amam. Nga adda ti saan arasaya at nga ugali ni Ma'am Leia no maburyong. Wan nanang, ang awan anyaman na kanyak. Tama awatak ni Ma'am Leia. Ay, oo na yan. Na-istrikto nga agpaiso ti inana. Ngamjak pulos na puutan nga ada pinakitaan na itima di kada tayo at trabahador na. Kastamot ti paliw ko nanang. Ang awan mo't kidit anyaman na kanyak ti kasi ajar ni Ma'am Leia. Kabayatan ti panangkuyog ko kuana. Emil, anak ko. Kan may isa, Jack mabali na gurahan ni Ma'am Leia, nanang. Ha? Anya ti kayat mo asawan, anak ko. Basta nanang. Jack tumabali na gurahan ni Ma'am Leia. Saan to, Apolos? Siguden nga ada pa naggustok ka ni Ma'am Leia, manang Emmy. Ngam mabainak la amang iparipirip, gapo ta isudaket nga rod ti amo mi. Kinapudno na, iti daydi apan ang imaneho kadakwada nga aginaanapan iti syudad, na ikanak iti gundaway amang iyasideg iti riknak ka ni Ma'am Leia. Jakman amo, ta imbes kuma amang riknaak, no kasjay asumro ti madi nga ugali ni Ma'am Leia, saan? Takas lakit din awan anyaman na kanyak. Impagarup ko at ipanangkuyog ko kankwana idi, kabayatan ti kaadda ti kasinarak ni senyora, kat pangrugyanan tinapimpintas alinnangan mi, ngem nagbidutak gayam. Anya di ko nam, Emil? Amang ano kaya't mo tagpasyar ko nak, ma'am. Mabalin ka kuyugen. Nagpuskol mo tanti rupam? Ha? Asino ka kumay di pa nagkunam? Apay, agpada taaya iti kasasaad iti biyag tapno sumuro takket din kan ka nga agpasyar? Ma'am? Amok matkat. Marikriknak nga da pa naggustom kanyak. Ngam agbain ka kumamot Trabahador milaeng ti pamilyam. No saan aga po iti paspasweldo mi kada kayo? Amangan no saan kayon nga agbyag? Iso mabalin ka di Emil? Pilyam mamot ti kurso na daam? Mangkita ka iti gustuam, akapadpadam iti kasasaad iti biyag. Nagsakit gayam, nanang. Jack la yung pagaro pakastoy ka sa ti mariknak. Gapo ko ni Ma'am Leia. Emil, anak ko. Awan mo ti dake sa rantak ken kuana. Napod mo ti marikriknak. Ngam ape adinak man la inikan mo ti gundaway ko. Ay, anak ko. Amangan mo't no saan anak kayo tinaitani para ititunggal maisa. Iso akas jay. Maaklon ko mo't no bilang, nanang. Ngam ti pakasairan unay ti riknak. Kat ti jar na anak isarita kanyak. Jack la yung pagarup apabainan nak iti kasta unay. Anak ko. Nalaus ti pan nakapabain ko, nanang. Panagriknak. Awanin ti rupak nga iparang kukunkwana. Nay, apay kumangay akas tatiriknam. Katawan mo ti dakas nga inaramid mo.
Basta mabain ako nagpakita kan kuana nanang. Iso akasayatan, no ituloy ko lang ang tinabayagan na panggap kong agabrod. Anak, Kasta lang ang taramidak nanang. Barang no makalipatak. Kumusta butod ni Emil ije abroad? Nasaya at mahit, senyora. Kung umadanin ti pa nagbakasyon na. Ay, Nay, apay nga nagsanay kayo itinaunag, senyora. maladingit anak ngamin para ka ni Leia nga anak ko. Apay, senyora. Saan ang mailibak ka na kayo tinagbanagan na? Nakiayan-ayat iti paadami nga da kabailan na itibiyag. Gamay niya tinapasamak. Kalpasan anasikugan. Pinanawandan. Senyora. No ni Emil ko mga anak mo tinakiayan-ayatan na. Mamati ak anapintas ko matibiyag na ita. Iso nga ingkadeng ko idi, ani Emil laengen ti mangimaneho kada kami, tunggal agluas kami ije syudad. Tabareng kunak no agin na si dagdag iti riknada, tanag kaubingan damet. Ngem, anyan, tasaan anatungpal ti panggap ko. Senyora. No pa'y kasta, maragsakan ak para ka ni Emil Bestre. Talaga nasingpet kan nagagat di anak mo. Nagasat ka, anaadaan iti anak akas kan kuana. Ay na, Emil anak, maragsakan ak unay tasimang petkan. Agiaman ak tadakan, anak ko. Maragsakan akmat ang makakita kada kayo nanang. Tatang. Emil, anak ko. Ay na, nagdakilan tinagbaliwam. Nagmayat ti pamagim. Kaslasaan ka na pan nagtrabaho ije abroad. Da kayo kit di mo, tatang. Anya ko mga tinapan ko inaramid ije abroad no saan na ka nagtrabaho. Ay, wan gayam, tatang. Nanang, kuyugan dak ko ma. Takayat ko na mapanulyon ti kaayan-ayat ko. ay kayat mo asawan. Mga asawa ka na anak ko. Wan, nanang. Kabayatan namin di kaadak ije abroad. Namamok ni Pamela iti internet. Nadaan kami iti long distance relationship. Kat napagnumuan mi nga iti panagawid ko. Agkalay sa kamin. Isa ako yung gandak ko maamapan mangulikan ko ana. Tapno makasarita yung dagiti dadakkel na.
Ay, no siyakla maysa. Awan parikot, anak ko. Ay, oray siya ka. Kay kayat ko pa'y kiti, anak ko. Tapno maandaan kami imot iti apo ko. Agyaman ak no kasta, tatang, nanang. Agyaman ak unay. Nagbanag a positibo ti pananguli mi ni Pamela a kaayan ayat ko, manang Emmy. Kat nagkalaysa kami, agingga anaadaan kami iti maysa nga anak. Kalpasan na, nagabrodak manen, kat dito'y mat Canada tinapanak. Ado tinadamdamag ko maipapan kan ni Leia, kat aklunak anaasyanak kan kuana. Gamaan niya nga rod. Talaga siguro akas jay tinaitani agasat na. Kas itinakunakon manang, umadanin tiyo umay ditoy ti pamilyak. Ngam natagaptan laeng gapo iti pandemya. Imbing lay ko ti pakasaritaak, takayat ko ti makaipaay iti inspirasyon kadagiti padak anang rugi iti rigat. Asaan da kumaamapukawan iti namnama, no diket agsalukag da, tamamati ak atong dalmaysa, kat addagundaway na amakaaon iti rigat, no lakit di taagbalinda anagagat, ken mapagtalkan. Daytoy ti pakasaritaak manang, toy pagayam mo, Emil. Pagayam nga Emil, agyaman ak unay kan ka, iti panangibinglay mo iti padas mo. Husto ka pagayam ko, napnuan inspirasyon ti padas mo. Kat sapay lakuma, tatuladan da kadagiti nakangag iti pakasaritaam, tapno magunodan tumet tinaragsak, ken narangpaya a panagbiag. Alakastan pagayam ko, kat agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugo, iti dana, tibiyag. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, kat naadaw iti surat, nga impatulod ti pagayam a nagpailingad itinagan nga Andrelino, manipod iti Rehiyon Cordillera. Kastoy man, tikunana. Dear Manang Emmy, ilingad naklata ko man itinagan nga Andrelino, taga Cordillera akmanang, ngamjakon inlanad ti husto nga address ko. May saak a PWD manang, kat jak tupulos ibain dayta. Di makelak iti rigat, akadwak ti ikit ko anabaketan abalasang, anang padakkel kanyak. Tasigun ken kuana, pimusay ti inak, apaman ana ipas nga inak. Awan mo't apulos ti amok, maipapan iti amak, tabik ti makano ti manangalilaw a lalaki, day di inak. Agtawa nakitan iti nasurok at 30. Radyo tinagbalin aliwliwak, sipud pay kaubing ko manang. Kat sa anak mo't amabain amang ibaga, anapalalo ti ladingit ko, idi saanen ama ipatpatangatang iti radyo, daytoy a drama. No pay kasta, simmarantaak, idi nakitak daytoy a YouTube channel yo, gaputa manggagakmanen daytoy a programa. Jak nga ruden nagtaktakpay, kat nag-email lak kada kayo, takayat kumet nga ibinglay, ti padas ko.
Pay mo't na iring pas adalos sanjay padpadalos ko kan ka, Andrelino. Pasensya ka, nanti. Inaramid ko pa yung amin di assignment. Ay, nagado arason mo. Pagsardengan kanto pay nga agadal tapno dagunggunam. Ha? Saan, nanti? Mga asiyo? No di mo kaya ti agsardeng nga agadal. Agtulnog ka kanyak. Buisit ka nga ubing. Oo, nanti. Aramidok di amin nga ibilin nyo. Basta sa andak ko mapagsardangan nga agadal. Talagang amin nakayat ko ti makadal. Ang tignay ka nga rudan pigsol ka lang nga rudan. Nagginat ka pa'y lang nga gargaraw. Buisit ka kiti. Ay, anyamot din nanti ka rin. Amo na lang nga rudan nakastiti ka sa sahat ko. Ngam iparupa na pa'y laang mat kanyak. No apay mat nga minanaypas ngayak nga babati may sasaka ka. Ulilak lang nga rodan. Ngam kastoy pa'y mat ka sa sahad ko. Una yun. Si kamanan ti kangatuan iti score iti sitwork tayo, Andrelino. Nagdaras pa'y ana iringpas mo ti sitwork. Naglaing ka talaga. Saan mat, Lourdes? Talaga lang amin na nagripaso ak. Iso asahan na ka narigata na ng sungbat ka dagiti sa ludsod. Kuma, agpada taan na sirip. Tapno sa anak mo't amarigatan iti panagadal ko. Nasirip ka mata. Nangatumot ti score mo kadagiti sitwork and exam tayo. Una, ngam sana kasken ka alaklakaom. Ken nagdaras ka amalpas no da exam tayo. Iso abili baka talaga ken ka. Unay daytan. Kasano ko maamabilip ka nga itikas kanya kapigsol. Ala, apay akas ta ti bagbagam, Andrelino. Talaga amat niya minapigsulak. Isong aron nga ado ti mang sursurun kanyak. Uray no kasta ti physical akasasaad mo, tanalaos mo ti kinasirib mo. Atiwan na kami nga rod amin nga awan pakapilawan na. Lourdes, Iso asan aron pang atagibasitom ti bagim. Gapo iti kasta akasasaad mo, Andrelino. agyamanak yun ka, Lourdes, ha? Talaga napod no kagayam. Agyamanak, tamaklon na kagayam nga uray no adda pa kapilawak. Itay payasang kakita nak si ka Andrelino. Aday bagam, Anti ka rin? At nga minas ka na bayadan. daytan ti bagbagak. Ha? Siyak lang arudan ti mang bibiyagkan ka. Ngam siyak pala ti maturturan nga gastos iti panagadal mo. Anti? Nuapay ngamin nga agad-adal ka pa'y laeng Di ka pa'y lakatag palimos tapno makatagad ka. Ha? Talaga perwisyo ka kanyak, Andrelino. Makapabwisit ka. Di ka nagsangit, Andrelino. Sana balet ada extra akwartak. Ison ti aramatan para itinaskan ang mabayadan iti pagadalan. Ha? Nakababain mo't, Lourdes? Anya ko mati pagpainam kanyak ngay. Agayam tamat saan ka di? Awan di pangalagi di pagbayad ko kan ka. Ni, imbaga ka di abayadam. Ha? Anya di kayat mo asawen? Saan ko apabayadan, Andrelino? Basta aramato mo ti sobra akwartak apagbayad mo dito'y pagadalan.
napalalo ti ugali ni Antik Akaring manang Emmy. Makapasakit itinakam ti panagsasauna. Naimbaglaangan, tasaan akas kadagiti daddu mga agdangran. Iso nga uray kaskasano, makaano saklatta. Kan maysa, awan mo't atalaga ti sabali a papanak. Nagananos kan inggaed ko tinagadal manang Emmy. Kat saan dakmat abinaybayan da Lourdes, kan dagiti naganak na. No labsan ti agsarita, kasla isuda pa yon ti pudpud no akabagyak. Gaputa adupay nga amang ti maipapaida kanyak, ngem ni Anti Karing. Nadaras a naglabas dagiti tawan. Nagturpos kami kani Lourdes iti high school. Nagtuloy a nagadal iti kolehiyo ni Lourdes. Ngam saan akon a nagadal, tanakastra kak idi kas trabahador ti maysa a printing shop. Andrelino, naasikasom ka din dagiti i-deliver a t-shirt? Wen boss, nakasaganan. Day talamang i-deliveran. Nasayaan nga ron. Amo ka din ni Romy a driver tayo, ang nakasaganan nga i-deliver dagijay. Wen boss, naibagakon. Napanlanangan ni Manong Romy. Takalkalpas ta nag-deliver ka dagiti tarpulin itay. Dagitay tarpaulin nga order ni Mr. Enriquez? Wen boss, alas 3 no maluma ka sa pulan da Mr. Enriquez dagiti a tarpulin. Isa sinigurado ka na sapa na i-deliver. Talaga mapangnamnamaan ka, Andrelino. Nagagat ka. Agyaman ak boss. Oh, sika nga'y, nangaldaw ka din. Saan ba'y boss? Insaganak pa'y ngamin ti daddo ma-delivery. Tapno awanan ti parikot. Di nasayaan. Umay kan, takid dan ta na mangaldaw, Andrelino. Aglang lang ta amangan. Ayan dagitay bil ti babayadan nga da ditoy, Andrelino. Ay, pasensya kayo Auntie Karing. Nalipatak mo tin ngayon subli dita kalpasan na binayadak. Ha? Binayada mo un? Wen Auntie, isupay nga minabakataktakan niya mang bayad. Kan nag-grocery ak mo tin iti abasto tayo Auntie. Amangan numailawan kayo nga grocery iti para iti abasto tayo. Nakagatang akon. Nasayaat nga rod. Mga nawan mo't na bati iti masusweldom, kaanakan. Di kaya na Auntie. Kanay na mangilasin ak iti sweldok. Tagor ornungak para iti panag-eskwelak to iti kolehiyo. Ha? Kaya't kung amin ti makailipas iti kurso, Auntie Karing. Iso nga gur ornungak. Nasayaat no kasta. Makaamukan ton amang idap ka dagiti silaw, Inak maturugan, tadapay masapa papanak inton bigat. Wen Auntie, siya kung ti makamo ditoy. Di kaya agdanag. Pasensyakan, Andrelino. Naladawa kasi mangpot ito restaurant na pagsarakan ta. Napanak pa ngamin ijayan da Antik. Awan ang yaman na Lourdes. Tinapatag katadakan. Awan ngayam. Anya ti inaramid mo itayan da ikit mo. Saan pa ngamin asimang puti pensyon ni Tatang? Mapanak ko mamangibaga iti kwarta ka ni ikit ko. Ngam na iranamot nga awanda. Apay, adanas ka na bayada medyo universidad? Adda nga rod. Amumutan, medyo nagastos tiyag kolehiyo. Marigatan nga rod Tatang kananangan. Tinasayat, ag-order ka pa iti kayat mo akanan, Lourdes.
Apaman na makapanganta. Mangtida kiti pagbayad mo. Anya? Nakababain mo ta? Ni, anya ko mati pagbayinam kanyak. Kataggayim tamat. Ha? Malagip mo ka dida kita balikas, Lourdes? Andrelino? Kasta ti kanayon nga ibagam kanyak idi, no siyak tag kasapulan. Ita, batang kumutin ti mangibaga kadagitaken ka. Tasyakon ti addaan. Agyamanak, Andrelino, ha? Awan an yaman na Lourdes. Alakit din. Agorder ta pa iti makanta ni. Mabisina kon. Amo, Andrelino. Mamati ka kabailam ti bumaknang. Anya? Nakayukit dimot, boss. Kasano ko mabumak ng tikas kanya kapigsol? Amo, barok. Saan narumbang nga ibabam ti bagim? Gapoy ti pakapilawam. Saan narumbang na ita? Boss? Kada kayo amin na trabahador ko dito'y printing press. Sika ti makitak akasaltan nga agtrabaho. Nagagat ka, itilaksid data ko na mapakapilawam. Ha? Iso saan na ka mas daaw, no dumtang ti panawan a makaaon ka itirigat, Andrelino. Iso makuna ka nagasat dagiti dadakkel mo. Boss? Ulila akon? Ah, Awan apulos ti amok may papanitamak. Day dimot nanang, pimusay di impas ngaynak. Tiikit ko aba kita balasang tinang padakkel kanyak. kasta ka di. Lading itek, Andrelino. Diyak nga binamo. Ang mamati ang kanagasat ti ikit mo anang padakkelken ka. Taisun tulakit di taagnomari ti amin apagbanugam. Jakman ammo manang Emmy, ngem kaslakim maro ana ikanak iti kirad ti pakinakem. Gapo kadagiti agkakasayaat nga ibagbaga ti nagbalin nga amo, tunggal agsarsarita kami. Ti maysa paya pagyamanak unay iti boss ko, saan anaimot. Insuro na kanyak ti amin ang masapul a maamwak, maipapan iti negosyo a panag-imprenta iti bado, kastamoten iti tarpaulin. Agingga adimteng ti gundaway, nga ag-migrate dan ijay abroad. Kinasarita nak nga rod, ti boss ko. Saan ako nagsapul pa iti sabali a pangilakwak kadagiti arwate na pag-imprenta, Andrelino. Ha? Anya ti kayat yu asawan, boss? Mamati ang kakabailamon ti mangimanihari ti kastoyan negosyo. Ha? Iso asika ti kayat ko pangilakwan kadagiti mapanawa ka makina kanda dumapay nga arwate iti panag-imprenta. Anya? Boss? Awan ti umdas nga urnong ka manggatang kadagiti arwatan na pag-imprenta. Anya kalakit din aya. Saan kumot nga ibagabayada madagos kat? Ha? Installment ti pamayam, Andrelino. Ti importante, sika ti pangibatya kadagiti gamit ko ang mapanawak. Boss? Uray di basit asular ken balay anay pundar ko.
Kayat ko asi katimanggatang, taila ko mimatlaang ang dayjay. Kasla rin toon. Anya? Di kagdanag Andrelino, kas itinakunakon. Ininutom abayadan. Basta si katikayat ko apangilakwan, kadag iti mapanawan mi. Akim balay iti daytoy kaanakan. Apay nga data ditoy. Mani po dita Auntie Karing. Dito itanyag na ed. Anya. Wananti. Sipo do bingak. Nagupupa tayo. Nukuntaron tinaybaybayad tayo iti upa. Nakaipatakdar tayo kuman iti bukod tayo abalay. Andrelino. Gamita Auntie. Makamenos kayon. Nangruna ito na ito nakukuha tayong daytoy abalay. Kaya't sagot ko kada kayo daytoy, Auntie Karing. Anya. Daytoy ti pang subad ko kada kayo. Gapoy ti panang padakkel yung kanyak. Tano saan nagapo kada kayo? Amangan na awanak mo tin ito alubong. Nangruna di pimusay ti ina ka nang ipas ngay kanyak. Andrelino. Kaanakan. Oh, saan kayong aglo, Auntie Karing? Ngamin, rumbang lang nga subadan kayo ti amin narigat yung kanyak. Sana rumbang ayalang-alang ko lang ti amin anaaramidan nyo para kanyak. Kablawan kayo ti panagturupos mo, Lourdes. Managsaka na kaunay para kan ka. Dakkel ti paset mo iti panagbaligi, Andrelino. Tano saan aga po kadag iti tulong mo. Sanak mat siguro ang nakaturpos iti kolehyo. Awanan yaman na dagijay. Sino badak lang ti kinaimbag mo kanyak? Hindi siyak matagkasapulan. Dayjay kadilaang, Andrelino. Ha? Anya ti kayat mo asawan, Lourdes? Talaga ka di at tinulungan naklaang. Gapo tagayam nak. Ken kayat mo ti makasubad kadag iti naaramidak mo't idikan ka. Lourdes? Awan ka din ti sabali ang makagapo, Andrelino. Kinapod no na. Adda, Lourdes. Iso na lang ta mabahinak. Anya ko mati pagpainam. Gapo iti kasasaad ko. Gapo iti pakapilawak. Sipod pa idi, Andrelino. Kanayonan nga ibagakan ka. Saan arumbang nga ay ayom ti bagim. Gapo iti kunam apakapilawam. Saan arumbang dayta? Lourdes. Laglagi pam, asaan ang nagbalin alapod ti pakapilawam, iti panagbaligim iti biyag. Iso ang mamati akasaan mo't nga agbalin alapod ti kunam apakapilawam, iti sabali pa'y abanag. Ha? Tandaanam dayta, Andrelino. Auntie Karing, anya ti makunayo iti kayan ayat ko. Awan apulos ti makunak ni Lourdes kaanakan. Nabayag ang nagkakalugaran tayo. Katamok ang nasaya at ti pamilyana. Auntie? Andrelino, kaya't kumatiag daw iti pamakawan kan ka. Ha?
Auntie Karing, Amok ang naglablabesaken ka. Nang runa idiubing ka kaanakan. Ngam itilaksid dagijay a kinagubsang ko ken ka. Di nakpulos pinakitaan ni itimadi. Auntie, lipatin yung tinapalabas. Awan anyaman na kanyak dayjay. Sa anak ang makaid na. Aging gaadyak makapagkidaw iti pamakawan ken ka kaanakan. Sapay ko tamapakawan nak. Kasi tinakon-akon, auntie. Lipatin yung tinapalabas. Tasyak, awanan kanyak dayjay. Naanyaman dagiti maararamida kita para kada kayo. Dayta ket pagsubad ko iti amin ana aramidan nyo para kanyak. Tano saan naga po kada kayo? Awanak matitaytayan ko. Pasensya kan. No di kan pinagadal iti kolehiyo kaanakan. Maawata kanti. Pudna pinanggap ko ta agadal. Isang nagurnungak. Ngamjakon maasikaso ita. Gapo iti negosyo. Basta ita. Kayat ko nga agaliwaksay kayon. Tani, agsalog ang tipig sayo. Bayaan nyo nga asikasuan kayo mat. Kat inda nagkalay sa kamin ka ni Lourdes. Manayunan pa yan ti makasikaso kada kayo. Auntie Karing. Nariknak ti kinapudno ni Auntie Karing, idinagkid daw kanyak iti pamakawan manang Emmy. Ngamkas iti nakunakon kan kwa na idi, awanen kanyak tinapalabas. Naragsaka kon, nang runa ket jakon pampanunutan dagidi apagteng iti biag ko. Ita, addan may isang anak mi kan ni Lourdes. Ket tinigosyok apag imprentaan, agtultuloy latta nga imat matunak, tapno adda ti pamataudak iti para iti pamilyak, ken kadagiti tultulungak. Daytoy ti pakasaritaak manang, ket sapay lakuma ta nakaibatiak iti inspirasyon. Toy pagayam mo, Andrelino. Pagayam nga Andrelino, saan lang nga inspirasyon tinaibatim, babaan iti pakasaritaam, no diket napatag nga adal. Amom no anya, iso ti panagbalin ama nagpakumbaba, ken saan arumbang abalsen dagiti tao a nakaaramid iti saan a nasayaat ken ka. Alakastan pagayam ko, ket agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugon, iti dana, tibiyag. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Di pa kasaritaan nga intay ikan biag ita, kat naadaw iti surat nga impatulod ti pagayam a nagpailingad itinagan a Lourdes, nga iti agdama kat adda iti Malaysia. Kastoy man ti kunana. Dear Manang Emmy, ilingad naklatan itinagan a Lourdes, iti agdama kat addaak dito'y Malaysia. May kadwa na pagilyan daytoy ayan ko itamanang. Ididamo ang nagabrodak, ijay Taiwan tinapanak, kat ijay mat anapasamak daytoy padas nga innak isalaysay. Amin anagan nga inaramat ko iti surat ko manang kat pudno. Iso apang nga asim, tasikala ko man ti makaamo amang sukat para matlaengen,
iti pan nakailimad ti kinatao dagiti masaknan iti padas ko. Di makalak iti rigat manang, makisuksukay laeng iti daga dagiti dadakkel ko. Isu nga uray no agmay may saak nga anak, jak pulos na padas tinagnamay. Sapay ko mga rodmanang, tamapili mo't ama idrama to'y padas ko, tapno maibinglay ko mat, kat bareng makaibatiak iti napalitukan nga adal. Lourdes, bumangon ka ditan, tatulungam ni nanang mamangisagana iti balunan mi ama panay talaon. Anya kayo mo tatang, makaturturog ak kailangan ko. Ay, unay kan ay anak kaw. Agtignay kakit din, tapno di ka maladaw ama panay talaw. Makaturturog ak kailangan rot. Lourdes, Dapay pa panakinton madamdama. Iso adidak man disturbon. Numapan kayo di talon, mapan kayo latan. Baybay andak kailangan maturog, tamakaturturog akpay. Anyat mapaspasamak ken kalakay. Apay amay may mayeng ka. ay, aging gangamin ita. Jak pa'y lamalipatan di inaramid ni Lourdes nga anak taytay agsapa. Kunak tumot nga minasyaklatan ti makamo iti balunan ta. Ngamno apay anapan mo pa'y lariniing. Kaya't ko lang amin natulungan na kati anak ta, Sedes. Ay, lakay. Hanggang apay akas dyan ni Lourdes. Apay anagubsang ti panakilangan na kadata naganak na. May sa arason ti panagsardengnan nga agadal iti kolehyo lakay. Nasa una idi kanyak adi na maaklon ti panagsardengnan. Inlawlawag tamot kan kuanan o apay anagsardang. Apay ngay akas dyan. Lakay. No adaan tayo lakuma. Saan mo't nagsardeng nga agadal ti anak takat. Ang manyan taoray kasano ti panagsalukag tang agpadpada. Rigat latat adda ang mapaspasaran. Anya jay ko nam, Lourdes. Nakasaritak ni Mildred nga anak da nana ibiyang. Nay, katno aday jay abroad day jay nga anak da ibiyang saan aya? Simangpet nga rod, da nakaalay ti bakasyon na. Kat damdamagan na no kayat ko ti mapanmat ang trabaho iji Taiwan. Ha? Imanugot ak nanang. Tatulungan nak kano iti gastos. Bayadak tulat ta kanon kan kuana. Anya, nagdesisyon kalataan, adi mo man laim pa kaamo nga umuna kada kamay ni tatang mo. Awan tumat la ti maaramidan nyo. Di yun tupay maiyaon iti kinarigat ti panagbiag tayo. Iso asan kayon ako montra? San abale, kano mapagasatan na kiji Taiwan, mairanod kayo matlaeng. Adi ka pa'y lamaturog nga ipunyong. Ay, pampanunutag tinagsaritaan nyo kan ni Lourdes, Sedes. Ti panagabroad na. Wan, talaga natangkan ti ulo ni Lourdes. Di nataman lay kabilangan mo't anaganak na. Ay, punyong. Kinapuno na. Kaya't kula kumasungatan kahit. Nga pampanunutag nga mga nod at nang agrikyar kami nga agama. Panagkunaklakay, palubusan kalatan. Agamdam kag, ang mga nod na ti mapasamak kan kwa na iti abroad no bilang laang. Kabailan na nga rutag trabaho ijay, kat di pa'y makatulong iti trabaho di tao. Lakay. Dahil ka, ti pampanunutag, , . 。 . 。 . 。 . 。 . 。 . 。 . 。 . 。 . 。 . 。 . 。 . 。 . 。 . 。 . 。 . 。 . 。 . 。 . 。 . 。 . 。 . 。 . 。 . 。 。 . 。 . 。 . 。
Mariknak nga agkadkad dagiti dadakkel ko, iti nagbalin a desisyon ko manang Emmy. Ngem gapo siguro ta saan da akayat a nakarkaro nga agsakit tinakam ko, intultulok dalatan ti kayat ko a mapasamak. Tinungpalmot ni Mildred a kalugaran mi ti Karina kanyak manang. Tinulungan nak anang ipagnakadagiti kasapulak a dokumento, bayat ti panagbakasyon na iti pagilyan tayo. Amin agastos kat iso tinakakaammo. Ngam ammo tayo amin, asaan a basta-basta ti agipag na iti papeles. Iso a kinasaritak ni tatang ko. Siguro, saan mo't adakas nga agpatulong nga kada kayo iti magastos, tatang? Lourdes, anak. Amken ni Mildred ang mabitin ti kwartana. Iso at tulungan dak kumamot iti magastos, Total, no mapagasatan ak, mairanod kayo matlang. Ay, una yun ti kasta pa nagsasaom, Lourdes. Imbes ko maalam yung na kami kaninanang mo, tadakid-kid daw. Kaslakit din nagpampanakal ka pa. Ay apo, ibagbagak lang mo't yagpaiso. Ibagayon no kaya't nakatulungan wano saan, tapno makaipamuspusan ak. Ay, mala, tamang ibagak ni Kaus Mundo. Da kamintong ti makaamamang bayad kaninanang mo. Nasayaat nga ron no kasta, tatang. Talaga akayat ko ti agabrod, tapno mapasayaat ko matibiyag ko. Anya ngay lakay, ada ka dinabulod mo kani Kaus Mundo. Adda, sedes. Iso na lang tadakkel di porsyento na. Ha? 30% ti kunana apatong tinabulod ko kan kuana kwarta. Anya? Ay, nagdakkel mo ngay. Wan nga raw da. Manya nga rod nga Imanugot aklatan at akasapulan kat nga rod ni Lourdes. Sigurado ngamin ngagsakit man ang tinakom na numapaay. Ay, unay kat ngamin ang anak ta. Amo ka marigatan tang agbayad, sedes. Agmanusan tan sana bale. Patsa ka makabayad tan tumutlaan. Nga mabayagan lakay. Ano santan tinapatag kat maitad tatikid daw ni Lourdes. Barang no mapagasatan na agpaisaw, iti ipapan na iya abroad. Ita, tanaurnos amin ang tikasapulam nga agabroad. Katilaangan pa nagtayab mo ti ururayam. Palagi panda ka manan, Lourdes. Pangaasim anak, tadumngag ka kumakada kami. Nang runa kat binugos yun, tinadto mga impormasyon iti papilis mo. Nang runa ti edad mo. Anya kayo lakit din aya. Maragsakan kayo kadilatan para kanyak, ta maka-abroad akon. Ay, Kakaiso na nga anak da ka, Lourdes. Iso nga aginggat mabalin. Aramidon biti amin akabaalan may. Tapno mabagbagaan da ka, sakbay nga agabrod ka. awan kami iti sibay mau intunadakan ija abroad, Lourdes. Iso pang nga asim ko maanak ko. Tantandaanam ti amin nga ibilin mikon ka.
Asa takmat na nakamamukan ka, Lourdes? Siguro, talagaan na itani nga agkuros tilandas ta dito Taiwan. Si kamat, Dani. Bolbolaan na. Saan man? Pudno ti amin nga bagbagak. Marikrik na katalagaan na itani nga agkuros ti dalan ta. Nalabit adata tina itani para iti tunggal maysa. Agasom ngay, dayta. Talaga na siglat ka. Saan mat? Ibagbagak la tagpaysukon ka. Ngamin, jak mabalin nga ilimot ti panaggustokan ka. Isasapay la ko matapat siya na Lourdes. Kaya ikan na kumay ti kundaway. Amang ipanagnagkan ka, apod no, dagiti ibagbagak. Malaksid anataer, nasamit pa iti dila ni Dani manang Emmy. Iti ababa sa Rita, nat nagtiriknakken kwa na, kat naaddaan kami iti relasyon. Jak ilibak nga iti ababa a panawen a panagam ammumi, insukok ti amin ko kenkwana, tatalaga nga inayat ko met. Tapno awan met ti makuna idi kanyak dagiti dadakkel ko, pinaupaw itak ida, tapno makabayad damet iti nabulod da nga inaramat ko a nagabroad. Ti amok kat mangrugin tinapintas agasat ko. Iso ajak pulos ni namnama, adumteng ti pagteng, apagbabawyak iti nakana. Apay nga awan mo to ni Dani dito'y abay ko. Diyak na po utan na bimangon Ay, napananata. Apay adinak man lari ni Ingmet. Anya day ta papel nga aday ti abay ti lampshade. Surat ni Dani. Lourdes. Pakawanan na. Jak imbagakan ka analpasan ti kontratak di Taiwan. Kat itan ti flight kung agawid di Pilipinas. Jak kung nagsuplipay di Taiwan. Tapa man na sumangputak di Pilipinas. Agkalay sa kami mula di Nobya. Agyaman akunay kan ka. Dani. Sana po doon ito Ayop ka, Dani. Abayalin ako, nag. Ayop ka. Kumusta nga tan ni Lourdes ijay Taiwan punyong? Ay, jakam mo si Des. Awan apolos ti may sungbat ko iti day taas sa lunsod mo. Di man la umawag mo tapno maamuanta ko mati kasasaad na. Day tangarod ka. Oray saan ko man nga agipatulod iti kwarta, basta awagan na ta kumamay. Day talaang ti kanayon nga ikarkararag ko si Des. Ay, Ang nupay kasta, saan ta mapukawan ni tinamnama? Ikararagan talat na ti anak ta. Kindaon tayo tinamarswa asapay lakuma, takanayon at arabayan na ni Lourdes. Panyan tigasat mo, Lourdes.
Apay nga mina nagtalak kay ti lalaki at di mo matunay am-am mo. Tata Artemio. Danda ni makatawan mo lang ditoy. Yung kastante nagbanagam. Kasanupay ang maituloy mo tagtrabaho ngay. Diyan ka mo, tata. Diyan ka mo na niya, Teramidag. Ay, Tata, pangaasiyo. Tulungan ta ko, ma. Pangaasiyo. Ada yung amin dito'y ayan ko ita. Di ka lugara ka ng tulong kanya ka makaumay dito'y Taiwan. mala. Kita no niya ti maramitak. Kat no bilang laeng. Kasayaatan no agawid kan. Sakbay a dumakkel day tachan mo. Pagkawanandag, tatang. Nana. Pagkawanandag ko, ma. Ay, Lourdes, anak ko. Anak, di ka nagsangit. Maapektaran lakit ni tisikog mo. Gusto ti ilam. Tinapatig itakat nagawid kan. Kay ti kasta kasasaad mo. Sigurado marigatan ka ya abroad. Anak ko. Karma, day tati amok ang napasama kanyak manang Emmy. Nakarmaak, gapo itinaalas nga ugali kan tratok kadagiti dadakkel ko. Ngam itilaksid tinagbanagak, si dadaan latadatatang kenanang ko anangaklolo kanyak. Saandak abinaybayan, agingga ang nagpasngayak. Apaman ang nagduatawan ti anak ko, kinasaritak manan dagiti dadakkel ko, kat nagabrodak. Pinalubusan dakmat manang, takadagidi apanawan, talaga nga inidjakon tinaalas nga ugalik. Dito'y nga rod Malaysia tinagabrodak manang, kat babaan iti panarabay ti Diyos, napagasatanak anaadaan iti nasingpet nga amo. Awanan ti damag ko ken ni Dani, ngamjak metten tartarigagayan pay, ti maaddaan iti komunikasyon kankwana. Sakbay agibusak ti salaysay ko manang, kayat ko nga alaan day ti agundaway, tapno mapagyamanak dagiti dadakkel ko. Kastametten ken ni Tata Artemio, nga isuti ng tulong idi kanyak, tapno makaawidak iti pagilyan tayo, idi nagsikugak ijay Taiwan. Sapay la kumatata, taag nanayon anasalun at ka, tapno adupay ti matulungam. Daytoy ti pakasaritaak, to'y pagayam mo, Lourdes. Pagayam a Lourdes, anyan nga agpaisoan niya. Pudno ti kuna ti dadduma, nga anyaman adakes nga aramid, ad dalatta katukad na. Diyak mo't
Ket di bagbaga adakas ti ugalim. Tasaan mo't ngamin ana ilanad, ana imbag, no anya at talaga ti rason, no apay akas jay ti tratom kadagiti dadakkel mo. Ngam saanen ana patagday tapagayam ko. Tinapatag ita, kat nakaamiris kan, kat amumon nga ikan patag dagiti dadakkel mo. Kang runaan ti amin, amumon ti sumaklang iti namarswa, no kasta nga adda parikot mo. Alakastan pagayam ko, kat agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugon, iti dana, tibiyag. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, kat naadaw iti surat nga impatulod ti pagayam, nga intay ilingad itinagan a Dolores, nga iti agdama kat adda iti Singapore. Kastoy man ti kunana. Dear Manang Emmy, ilingad na kumalatan itinagan a Dolores. Adak ita dito'y Singapore manang, gamdandanin aglepas ti kontratak dito'y. Kat no ituluklakit di tinamarswa, agawid akon di tapagilyan tayo, kat saan akon nga agsublipay dito'y abroad, takayat kumaten ti aginana, kalpasan ti dandani agdua dekada a panagab abroad ko. Iti kinabayag kon a nagab abroad, nagduduma ti nagbalin nga amok. Ngam ti jak pulos malipatan, kat ti kaunaan a nagbalin nga amok. Ta idi agpapaayak kadakwada, ijay met a napasamak ti padas ko, a jak ton pulos malipatan. Ngam sakbay a nagabrodak manang, nagduduma pa'y apadas tinapasarak, akayat ko a mairaman iti pakasaritaak. Rugyak nga ruden ti agsalaysay. Anya de kunam Dolores. Masikugap, tatang. Anya. Ayan na nga'y tinobyaw. Kaduam ko maasimang pat atap no makasaritak itinalapa. Pagkawanan dak, tatang. Anya ti kayat mo asawan anak ka. Diyan ko na muna sa dino ti ayan ni Noel. Anya. Anay, apay nga'y anak ka. Apa man ana mo na masikugak. Saan mo ta na nagpagpakita kanyag? Anya. Kinapudno na, tatang. Iso na rabyanak. Tapinadas ko sinapol. Ngam talaga adya ko nasarakan. Nagpukaw na kasla asok tinakasikog kanyag. Tatang, madlawan ti tiyan ko. Mabain akong asumrek iti pagadalan. Pakawanan dak, tatang. Amok ang nasakit tinakam niyo. Gapo iti napasama kanyak. Ngam aklo nag-abasol ko matlaang. Tanon aganadak ko maitipan nakirelasyon ko. Saan ko mamot ang napasama kanyak ti kastoy? Ay, kinapudno na anak ko. Idi nagpudno ka kanyak. Kaya't ko ti agluksaw. Ngam nagtup-tup lang. Tatang, Inka gumak nga inaramid ti amin tapno matungpal kulaeng ti inkarek iti day dinadadaal nga inam. Ngaman yan, takelat anarsuod ti arapaap ko para ka. Apaman an amwak ti kasasaan mo.
Ngaman niya nga rod nga eh. No agluksawak, saan matla mabaliwan ti kasasaad mo? Ang mga madadaal lang tinaornos alinangan ta. Idinto tadudwata lang arudan nga agbiibiyag. Dayta ti jak kayat amapasamak anak kao. Anay ko, agsikalan ti tiyan ko. Paganakaksan. Anay ko. Tatang! Tatang! Anay ko. Apa ito, Lores? Anyat na paspasamak ka anak ko. Tatang, nagsakitan di tiyan ko. Gan, mariknak nga dadanom nga agayos kadag iti lupok. Anya? Ay, sos, aga nakalakit dit anak ko. Masapol nga ipan ka ni sa ospital. Anay ko. Umay kan anak ko. Masapol nga ipan ka ni sa ospital. Aga nakalakit dahil. Liman ti tawan ni Buboy. Dandanin sumrak iti pagadalan ti anak ko. Nagdaras nga ro ti panaglabas ti panawon anak ko. Kasla ka ano lay di maladagat apukog. Ngamita, kanayonan nga da di ta arubayan na makiay-ay-ayam kadagiti pada na nga ubeng. Saan tayo matket di makamkamtod tatang? Tadamot pagsapulak. Ngam, amok asaan nga umdas ti biro ko iti kanito nga agiskwelan ti anak ko. Dolores. Panggap mi iti katrabahwak ti agabroad tatang. Kayat ko ti makigasang-gasat iti abroad. Ngam, parikot ko ti anak ko. Mabainak mo't amang ibati kada kayo. Anya ko matipagbainam ngay Dolores. Apokok ni Boboy. No andaman sa bali at tao arumbang ang mga sikaso kan kuana, malaksid kan ka. Sakday ta. Iso nga awan ti rumbang apagbainam anak kao. Saan ko nga rod ang nagbalin a parikot ti pangibatsak ni Buboy nga anak ko, manang Emmy. Agtawan laeng idi iti lima ni Buboy, idi napanunot ko ti agabrod. Ti urnong ko babaan iti pananggad ko, iso ti inaramat ko. Idi damo, saan ang nagbaligi ti panangipagnak kadagiti kasapulak a dokumento, ngam sa anak anapukawan iti namnama. Ni tatang met, sansanayan nan ti anak ko, tapno saan to kano maikawan no bilang makaabroad akon. Banag, nga ad-addaan ang iduron kanyak, tapno agregetak nga agabrod.
Adas asikaswin ni nanang mo. Gamni ka agdanag, tamadamdamalaeng, at dantunday jay. Lolo, itapay laeng apog. Masapul ang mairwam kan nga awan ni nanang mo, wan? Ha? Apay, lolo? Iti ngamin mabiit, umadayon ni nanang mo. Mapanagtrabaho. Anya? Hanggang saan ka nga agdanag, apok? Tadak mo't alolom. Siyak, ti makaamukan ka. Agayayam ta, lolo? Katuan aapok. Saan laday ta? Kanayon kan tupay nga ikuyok iti talon. Tapno mairwam ka. Agsakay ka itinwang. Kayat maut agsakay itinwang? Kayat ko, lolo. Tapno saan nakamabannog amag na? Ala, basta agsingsingput ka kanayon, apok. Ikarik, kanayon kamot niya agsakay itinwang. Ni Buboy nga tatang. Nakaturugan na Dolores. Urayin na kay tay, ngam kinunakan kwa na, amasapol nga irwam ng tibagina. Apay ay nagladaw kayo ang naggapoy dyan syudad anak kao. Ay natatang, inring pas mi ngamin amin ang dagiti masapol mi. Ah, Kaasi ti Apo, adan schedule ko nga ag-flight. agpaisaw anak kao? Wen tatang, kamaudyanan na, maka-abroad akon. Ay nasaya at ano kasta Dolores. Nay, itapay lang palagipan kan anak kao. Nang runak at awanak to ijay amang igiyakan ka. Tatang, Agananat ka ijay, Kanayon ako mararag ka iti namarswa. Ta iso timang tarabay kan ka iti sadino man apapanam. Apay nga minyaw madayo ka, nanang? para iti masakbayam anak ko. Ha? Kasano dayta? Buboy anak, iti saan nga agbayag, sumrek kanton iti pagadalan. Masapol ang makaurnongak iti pagadal mo anak ko. Nanang? Ngam di kagdanag, tauray awanak iti sibay mo, adamat ni lolom akadwam ha? Kunan ni Lolo, agsakayak ka na iti bukot tinwang. Wan anak ko, kadwam ni lolom numapan iti talon. Kanagsakayak iti bukot tinwang, nanang. Wan anak ko, ngam aganad ka ha? Ken saan anatangken ti ulom? Kanayon asurutom dagiti balakad ni lolom. Un nanang, basta da pa sa lubong ko Ikarik anak ko, saan ka mabalin abaybayan? Gaputa sika ti makagapo, no apay akayat ko ti agsalukag. Ada akon dito'y Singapore tatang. Nakagtengak dito'y anatalgad. Nasaya at ngarot no kasta anak kao. Nay, dagiti bilin ko kan ka, sakbay nagrupat ka. Tantandaanam ko ma. Wan tatang, saan kayo nga agdanag? Amin dagiti bilin nyo, nakatalimang iti panunot ko. Nasaya at no kasta. Ni Buboy nga'y tatang, sapsapulan na kadi. Normal
ang asapulan na ka, anak ko. Ngam di kagdanag, takanayong nga ilawlawag ko kankwa na di makagabaw. No apay ang masapul nga umadayo ka. Tatang, Saan ko abaybay ang anak mo, Dolores? Agtalag ka kanya. agyaman tatang. Malangarudan anak ko, taday. Amangan no magastusan ka ni tiya awak mo. Amangan no aramatan ng di ka arupa to'y telepono ngay mawagam. Sige nga ron, tatang. Pakibagayo kada na solidad. Taagyaman una iti panangipaaramat na kada kayo iti telepono da. Nadagsan tiriknak anang panaw iti amaken anak ko, Manang Emmy. Ngam kasapulan, tapno masiguradok tinasaya at amasakbayan ni Buboy. Ken tapno maiyaon ko iti rigat ti panagbiag mi. Iti kaaddak iti sidong ti umuna nga amok dito'y Singapore, nariknakon asabali ti ugali da. Nang runa ti amok a babae. Nauyong ken saan nga agamak ako mabil. No pay kasta, gapo agdadamo ak, impagarup ko no kadawyan laeng tikas jay apagteng. Iso anagano sak, Manang Emmy. Oh, you bitch! You always listing. You're not doing your work. No, ma'am. I'm not resting. And I always do my work. Don't argue with me, you lazy dog! No, ma'am, please. Do not hurt me. I'm begging you. Please do not hurt me. I will do whatever I want to you. So if you keep on listing, I will not give you your salary. What? Keep on working if you want your salary. Don't be a lazy dog, you pascal! Diyos ko. Ang yaman ak na pinanawan ak matlangan ti amok ka babae. Apoy akas di ti amok. Kitkitaan namat nga trabaho ak. Ngam ibaga na kit din nga gininanak ka no. Naimbag kumamat na saan nga agkabil. Ngam naglaing nga agdangrahan. Lolo! Umay ka pa yung linong! Nagpudutan! Word apo! Umaya ka! Darasam, Lolo! Ay na! Sika talaga apo! Hindi nakmalipatan apalagipan Punta, Lolo! Tamang nagsakit ka nung may babat kay tidarang tinit. Oo na yan. Talaga patpat genak aapaw. Wala, Lolo. Malangarudan. Aginanaklabiit kalpasan na. Mangal daw tan, boboy. Sige, Lolo. Mabisinak mo tan. Alangarod, apaw. Mabit laeng, wain. Tamadamdama laeng. Mangal daw tan daw. Dito'y tangagsarita kabayan. Narigat no makita na tate amom. Anya nga minti ibagam manong. Nabayagan na tayo timingan ka kabayan. Amok nga minti mapaspasamak ka. Ha? Amok ka na o yung te amom ababae. Dahil tati nabayagan na kaya't kong ibagakan ka. Pudno day ta manong.
At dagiti natulungan ti grupo mi a Pilipino dito sa Singapore akasken ka. Ha? Anya ti kayat mo asawan, Manong? Dongag ka na imbag kabayan. Ibagak no anya ti rumbang nga aramidam, tapno aggibusan ti kinaranggasken ka ti amom. Yang ngamin ti mapaspasamak kan kadita anak ko. Apay ako nang madamang tultulong kan ka. Nauyong ti amok, tatang. Anya, apay nga ron nga italang nga ibagam kanyak Dolores. Dandanin malpas ti kontratam di tasan aya. Uwan, tatang. Nagan-ano sa kitidamo. Tati amo, kadawyanan ti kastoy ang mapaspasamak. Ngam saan gayam? Anak ko. Ngam di kay agdanag. Tada grupo dagiti Pilipino dito'y ang nakasagana amang tulong kanyak. Alang araw, basta agan-anad ka dita anak ko Laglagi pong nga kami dito'y ita anak mo. Akanayon amang ururay kan ka. Nagan-ano sak iti damo nga amok ditoy, Manang Emmy. Tati amok ket nga rod, ket talaga akas jay ti mapaspasamak kadagiti padak nga OFW. Naimbaglaengen taadda idi tinaamamok apada a Pilipino anang tulong kanyak. Gapu taligal mo tiyo umay ko ditoy, nalakalaeng anatulungan dak. Apaman ang nakabakasyonak, impapas ko tinangiliw iti amakan anak ko. Kat idi nagsubliak ditoy, nagsapulak iti sabali nga amo, kat napagasatan akmet. Manipod idin manang, namin anon ang nagsubliak ditoy, tapno masuportarak ti panagadal ti anak ko. Itata nagturpusan ti anak ko, kan adamot ten trabaho na itilaksid ti pandemya, kayat kumeten ti aginana intun malpas ti kontratak. Takastamot laeng tikid daw ni Buboy nga anak ko. Kayat ko lang nga ibinglay daytoy kadagiti padak nga agpapaay dito'y balasiw taaw, nga adayo iti den na ti pamilyada. Anos laeng kakabsat, ken taleg iti namarswa, titulbek, tapno madaeran tayo tirigat apaspasaren dagiti kaskada tayo, ama ko na akabarwanan abanwar. Daytoy ti pakasaritaak, to'y pagayam mo, Dolores. Pagayam a Dolores, agyamanakken ka iti panangibinglay mo iti padas mo. Pudno unay ti kunam, ano addaanos ti maysa a tao, mabailan na asarangten dagiti panubok adumteng kenkwana. Ket nubuyugan pay iti panagtaleg ken pamati iti namarswa, dakkel tinamnama a magunod na ti baligi, akal kalikaguman na. Alakastan pagayam ko, ket agyaman iti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugot, iti dana, tibiyag. Tintun, mapunas, dito'y lagi. Dagiti, naglabas, asaan, kan pa
Isu